ariko Mana dushoboze duhindura icuma cawe dukoreshe muri uyu mugoroba kubw'impamvu imwe kugira ngo icubahiro kibe cyawe Mana. Turashima yuko twuzujwe umwuka wawe, turashima yuko Mana ukoze ibikomeye n'ijambo ryawe, ibimuga Mana bihaguruke kubw'izina ryawe. Nanone Mana ibibazo utanga ubushizi bw'amanga mu ijambo ryawe udukoreshe Mana muri kano kanya. Asante data yuko ukoze ibikomeye muri twebwe kugira ngo cyubahiro n'ikuzo kugarukire data. Amen. Amen. Turashima Imana iduhaye uyu mugoroba tukaba duteranye abangana gutya. Imana ibikoze ihabwa icubahiro. Kuri ubwo ndabiyegereje mwese, niyegereje n'abari abaheka ngo murakaza neza, Imana ibagirire neza. Turashima nanone ubuyobozi bw'itorero bwatugiriye icyizere buradutora kugira ngo tubashe kuganira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni rinini rirarenze, ariko kudutoza kugira ngo tubashe kuganira ibyo bikomeye turabashimiye cyane. Kuri ubwo reka dusome ijambo ry'Imana tuganire kanya gatoya Imana idushoboza. Turasoma muri Matayo 28:19. Aravuga ngo nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatize mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen. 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 Nushake ugarukira aho ngaho. Haleluya. Iyo niryo jambo niyumvisemo yuko tuganira. Iyi nkuru imaze kungeraho ngo nganire, numvise rino jambo ryo rigize umwanya ukomeye muri jewe. Amen. Umutwe w'ijambo nahaye iri jambo tugiye kuganira riravuga ngo kumenya ibyiza biri mu mazina atatu warangiza ukayayoboka. Kumenya ibyiza byihishe mu mazina atatu warangiza turekera aho ngaho ukamubikomeza ukabyinjiramo ukabasha kubigenderamo. Haleluya. Hariya basomye habuze amazina atatu, habuze kugenda kuvuga ubutumwa bwiza. Haleluya. Harangije avuga ni Yesu wabwiraga abigishwa biwe amaze kuzuka, ababwira hejuru yo kuja kuvuga ubutumwa bwiza kugira ngo babashe kuvuga ubutumwa bwiza, bamamaze ubutumwa bwiza babwira batabuzi. Ngo nibarangiza ngo bababatize, kandi bababatize mu mazina atatu. Haleluya. Haleluya. Habuze izina rya Data, havuga izina Umwana, harangije havuga Umwuka wera. N'aya magambo atatu tuvuga iminota Imana iduhaye kugira ngo tubashe kuganira. Haleluya. Bibiliya iratubwira mu itangiriro, itubwira hejuru ngo Imana irema isi. Haleluya. Ngo Imana yaremye isi, ngo Imana irema ijuru. Haleluya. Ngo kandi isi ngo nta shusho yari ifite, ariko Imana ibasha kwishiraho, kandi ibyo ngibyo yakoze ngo yaravugaga ngo isi nibeho, isi kabaho, wajuru we baho, ijuru ribasha kubaho kubw'imbaraga z'Imana. Haleluya. Mu ijambo ry'Imana harimo imbaraga. Muririmbyi niko baririmbye aravuga ngo jambo ryawe rirarema. Mu jambo ry'Imana harimo kuburemyi, mu ijambo ry'Imana harimo imbaraga zizirema ikintu kitahari kikabasha kubaho. Zina rya Data rihabwa icubahiro. Haleluya. Imana ikora ikindi kintu gikomeye, iravuga ngo isanzure niribeho. Isanzure ribasha kubaho kubw'imbaraga z'Imana. Ubu tuzatubona ijuru kubw'imbaraga z'Imana. Imana yabashije gukora ibikorwa bikomeye.
izina rya Yesu nirihimbaza. Irangije kurema isanzure iravuga ngo ibiva bikomeye nibije ku ijuru, hahita haja inyenyeri, haja izuba. Ibyo nibiva bikomeye Imana yashizeho, kandi ibihagu ingero zitandukanye, ibiha gutegeka ku manywa, ibindi gutegeka nijoro kubw'ubutware bwayo. Haleluya. Itangiriro 2 ku murongo wa 7. Ibyo zose imaze kubirema, Imana ikora ikindi kintu gikomeye, irema umwana w'umuntu. Haleluya. Irangije kurema umwana w'umuntu ngo imukura mu mukungugu, irangije kumukura mu mukungugu ngo imuhumekere umwuka w'ubugingo. Haleluya. Ngo imuhumekere umwuka w'ubugingo mu mazuru, ngo ako kanya nk'umwana w'umuntu ngo agira ubugingo bwuzuye kubw'imbaraga z'Imana. Umuntu arahumeka kubera Kristo yabashije kumurema. Haleluya. Haleluya. Irangije kurema umwana w'umuntu imugira umutware muzo yararangije kurema zose. Haleluya. Imugira umutware, imugira umutware wo gutwara ibiri mu mazi, imugira umutware wo gutwara ibiri mu ishamba, imugira umutware wo gutwara ibiri hejuru. Haleluya. Imana ibasha kumugira umutware umwana w'umuntu. Imana yacu nishimwe. Umuririmbyi araririmba, ni ararume numvishe iririmba ivuga ngo Imana yo mu misozi. Ta microphone ufiteho azozayo ukera arari kumfasha. Haleluya. Arari umuririmbyi ararimba aravuga ngo Imana yo mu misozi, ngo Imana yo mu bibaya, ngo niyo Mana zoza umfasha, ngo niyo Mana izibera hose icyarimwe. Haleluya. Ahandi hakurikira aravuga ute? Ufite microphone wa dufatikanye. Imana itigeze iremwa kandi ntisagira iherezo, nayo ubwayo yisadeho. Iyo Mana niyo turi kumwe. Haleluya. Ngo ni Imana itigeze iremwa. Imana yaremye izo zose twagiye tuvuga, ariko ku ruhande rwayo mutiyigeze iremwa n'Imana ngo yisanzeho. Haleluya. Haleluya. Amen. Zina rya Yesu rihimbaza. Iteka ryose. Ngo ni Imana itigeze iremwa, izo zose Imana yagiye ibishiraho. Impamvu dufite amazina atandukanye twese hano, ni Imana yabishatse, ni Imana yaturemye. Haleluya. Amen. Ariko ngo ubwayo tiyigeze iremwa. Haleluya. Amen. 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 Nasomye Bibiliya ibyahishuwe. Amen. Ni 4 umurongo wa 8. Ni 4 umurongo wa 8 havuga ukuntu Yohana ahishurirwa mu intebe y'Imana. Haleluya. Amen. Yohana ni igitangaza. Hari umunsi umwe pasiteri yavuze, avuga kuri Yohana, pasiteri Mutabazi avuga kuri Yohana, ariko nahise nkeka impamvu uyu muntu yavuze Yohana gutya, niyo mpamvu none yise umwana wiwe Yohana. Hari igihe yamuvuze ngira ngo twari tukiba hariya haruguru, avuga Yohana avuga ukuntu Yesu yamuvuzeho umubaza we n'abantu, nta muntu umeze nka Yohana. Amen. Yohana nawe ngo yeretse intebe y'Imana, ngo arangije kwereka intebe y'Imana, ngo umwuka aramuhishurira, agira ishurirwa abona intebe y'Imana. Arangije kubona intebe y'Imana ngo abona ibizima 4. Haleluya. Ngo ibizima 4 ngo bihora biririmba ngo uwera uwera uwera, ngo ni wowe Mana ishobora byose, ngo ni wowe wahozeho, ngo kandi ni wowe uriho, ngo kandi ni wowe uzahora iteka ryose. Haleluya. Amen. Imana yacu ngo uwera uruwera, Imana ishobora byose. Haleluya. Amen. Imana yacu ishoboye byose. Waba ufite ikibazo kikugoye, waba ufite ingorane ziguteye ubwoba, Imana yacu ni ishobora byose. Kandi ngo ibyo bizima 4 ngo tubiza bihwema, ngo biza bikubita amakamba yabo hasi, ngo uzagaruka kureba bigasanga ngo Imana irere, bikabona ubundi bwiza butangaje, bikama bikubita hasi, kandi bigasubira bikagaruka. Wenda hari irindi hishurirwa
hari ukundi kuntu bosanga bimeze, bigakubita hasi bigasanga ngo Imana yakoze igitangaza, yagize ubundi bwiza buteye ubwoba. Haleluya, amen. Imana yacu ni uwera. Haleluya, Amen. Zaburi ya 23 Dawidi aravuga ngo Uwiteka ni umwungeri wanje, ngo sinzakena, ngo ajyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi. Haleluya, ngo asubiza itega mu bugingo bwanje. Haleluya, Imana nizi dusubiza imbaraga mu bugingo bwacu. Iri jambo ryarantangaje cyane. Amen, amen. Ukuntu Dawidi yavuze ngo Uwiteka ni umwungeri wanje, ngo sinzakena. Haleluya, amen. Haleluya, Haleluya. inzira nziza yo gukiranuka mu kubw'izina ryiwe. Yego. Arongera aravuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, Atukuzwe. musizatinya ikibi cyose, Yego. ngo kuko ndi kumwe nawe. Haleluya, Haleluya. ariko kera uko nasubije ikibazo nari mbabajije, ukurikiranye interuro y'iri jambo wowe uhita wumva impamvu iri jambo Dawidi yahishuriye rino jambo, aravuga ngo Uwiteka ni umwungeri wanje sinzakena. Amen, Amen. mu nteruro y'aya magambo mwayumvise, Yego. yavuze ngo amen, abo Uwiteka ari umwungeri wiwe, utibaza bakena nabahe se Uwiteka ari umwungeri wabo. Amen, haleluya, Amen. kumumenya nibwo buzima, Fisama horadashira, kumumenya nibwo buzima. Fisama horadashira. haleluya. Amen. naho Kristo n'Imana ari umwungeri wiwe wabo n'abamumenye, abamumenye tibaza bakena. Haleluya, si ubwo ubugingo ibijyanye n'amafaranga ya none. Amafaranga ya none dushobora gukena kandi dushobora gukira ku bwa Kristo, ariko ababereye umwungeri nawe ababashije kumumenya tibaza bakena, bahora mu butunzi butaza bushira, ni ukuva mu bwiza tuja mu bundi. Ibizima ngo bine bihora bikubita amakamba yabo hasi, ngo ntibizabikena, biza bikubita hasi amakamba yabo, bigasanga Imana yagize ubwiza, bikaba bigaruka. Natwe nuko abamenye Imana ntabwo bazabakena, bazahora mu niwuzi ubasha kugihindura kikaba ubusa imbere yacu, ikaturemera amashimwe tukabona Imana. Haleluya, Amen. haleluya, Amen. uwo ni data, uwo ni data niwuzi ukora izo ngibyo. Hari umuririmbyi w'umukongomani waririmbye w'Ibukavu, yarapfuye, yitwa Kibaroza, abamukunda nanje ndamukunda. Yararirimbye aravuga ngo yawe uhimidiwe, ngo uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Amen, Amen. ahandi akavuga gute? Aravuga ngo uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Anaongea aravuga ngo umetoa jina langu kwenye laana, ngo ndio maana mimi ninakusifu. Haleluya, Amen. umetoa jina langu kwenye laana, ndio sababu mimi ninakusifu. Amen, gushima Imana. Amen, gushima Imana ni umwihariko w'abamenye Imana. Gushima Imana utarayimenya ni ukuvangira abandi. Kera uba wagiye kuvangira abandi,
ariko gushima imana, ishimwe ry'abizera n'ababashe kumenya imana. Ababashe kumenya imana nibo bazabasha kwishima. Haleluya. Abamenye Kristo nibo bazayishima, abatarayimenya uko nukunyura hege. Byose ishimwe rikomeye. Umuririmbyi aravuga ngo umetoa jina langu kwenye laana, umetoa jina langu kwenye laana. Imana nizo ubasha kudukura umuvumo wose. Imana nizo idukura iyo ngiyo ikatuzana ikatwicazanya n'ibikomangoma. Amen. Imana ngo izikura hasi kucavu ikamituzana neza, ikadushorera neza, twamitwinjira, ikamitwicaza neza n'abana. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Iri jambo naryo ryakaza ari isoba cyane, kama mvuga ngo birashoboka yuko Imana izamikura umuntu wenda mu bukene hasi kama imurenze iriya. Amen. Amen. Ariko si uko nguko. Imana izidukura hasi muzaha, ikamidushorera neza, ikatuzana, ikadushitsa mu bwami, tukaba abatanzi mu bwami, tukamamaza ubwami bw'Imana kubwo urukundo rwayo. Ishimwe ry'Imana rikabijyaye. Haleluya. Ubwo twari tuvuga uwo niwe data, iryo ni izina rya data wa twese uri mu ijuru. Uwo niwe data ntangaza. Amen. Twasomye izina rya kabiri twasomye riravuga ngo n'umwana, ngo mubatize mu izina rya data, mu izina ry'umwana. Amen. Izina ry'umwana, imbaraga z'abizera, izina ry'umwana. Yesaya abivugaho neza. Yesu bagiye bamuhanura gutandukanye. Yesu yagiye ahanurwa na benshi ataravuka, ariko bigera kuri Yesaya we abihanura gutandukanye n'abandi. Aravuga ngo haleluya. Avuga ijambo rikomeye. Aravuga ngo abantu bagenderaga mu mwijima ngo baviriwe n'umucyo. Haleluya. Amen. Ngo abantu reka mbibuke ntaza kuvuga ibitari byo. Ngo abantu bagenderaga mu mwijima ngo baviriwe n'umucyo mwinshi, ngo bari batuye mu gishushu cy'urupfu ngo baviriwe n'umucyo. Haleluya. Amen. Esari bamubona ku mucyo umurikiye isi. Amen. Abana isi yuzuye umucyo, kandi uwo mucyo ni Yesu Kristo. Kandi uwo mwijima wari ku isi n'ibyaha bikomoka kuri Adamu, yari yagwiriwe n'umwijima, ariko abona Yesu aje nk'umucyo ubasha kumurikira isi. Haleluya. Ngo arongera kandi, ariko kwerekwa ni kwiza yemwe, nuko ndagira iyo mpano, ariko kwerekwa ni kwisi, kwerekwa ni upambere. Ngo arongera kandi, natekereje ndavuga no Esaya muribuka iwacu ruguru, ndamuzehe baribuka ruguru hari ukuntu nk'umugabo bakazubona ari nko mu nka, k'igihe cy'izuba ryari hengama, ukabona agize nkagutya. Abagize gute? Abagiye kwitegereza neza cyane, ukumva araguhamagaye umwana. Amen. Agasa ngo witegereze gutya arangiza. Haleluya. Esaya kandi asubire kwitegereza, nikagucyagize yama yitegereza, iyo yama avuga ngo umwana yatuvukiye, ngo duhawe umwana w'umuhungu. Amen. Ngo ubutware bwe buzaba ku bitugu bye, ngo azitwe ngo Imana ikomeye. Haleluya. Amen. Ngo azitwe igitangaza, ngo azitwe umujana, ngo ni Imana ikomeye. Haleluya. Jina la Yesu lihimidiwe milele. Esaya ni igitangaza. Umuntu yodurunguruka gutya ubwa mbere akamabona, yasubira gutya
baramuzana bamujana mu ikanisa ngo bamushitse mu ikanisa. Amen. Munkurikire ngo bamushitse mu ikanisa ngo Simiyo aramufata. Arangije kumufata nimba yaragizeho none ngo arasa na bantuze aya mazina yandi yo hanze umwana nyine baje kubarikisha ngo ariko ngo agire gutyo yamayumva ngo afite imbaraga. Uyu mwana ameze gutyo akubite gutyo yamayumva afite imbaraga ndetse kumuruta ziramurenga. Arangije Simiyona avuga ijambo aravuga ngo mwana ngusezerere umugaragu wawe amahoro ngo kuko uyu munsi amaso yanje yirebeye agakiza ngo wateguriye isi. Amen. Simiyoni kubera imbaraga z'umwuka yari afite, kubera kuko yari afite iryo sezerano, kuko Imana yari yaramubwiye yuko atazapfa atabonye agakiza k'Abanyisiraheli. Uwo munsi amenye neza yuko agakiza kije mu Banyisiraheli, amenye yuko Kristo ari umwana, amenye Kristo yuko ari umutabazi. Aravuga ngo sezerera ngenda amahoro kuko ibyo nari ntegereje ndabibonye. Haleluya. Ibyo ni itandukaniro rya Yesu n'abandi. Abandi bose bagiye babariko ariko suko byagenze, ariko Yesu Kristo yagaragaze itandukaniro ry'ibintu ariko agiye. Haleluya. Amen. Yesu yagaragaje itandukaniro agiye hagati n'abandi kubera kuko yagaragaje amateka akomeye. Amen. Amen. Umuririmbyi hano yaririmbye nareze indirimbo muri Okovu ni 215 yavuze ngo Mwenyezi Mungu anafanya ishara kubwa duniani, anaondoa minyororo inayofunga watu huku, avunja nyayo za shetani na wakosaji waokoka. Amen. Amen. Avunja nyavu za shetani na wakosaji waokoka. Mwenyezi Mungu anafanya ishara kubwa duniani. Ese hiyo ishara kora ni hii. Amen. Amen. Haleluya. Imana niyo Yesu ni uzutanga agakiza. Iyo yinjiye mu mutima w'umuntu ibintu biza bihinduka. Amen. Amateka maze ahinduka kubera kuko Yesu yinjiye muri wewe. Haleluya. Amen. Jambo ry'Imana rikavuga ngo Imana mutizi hamagara ngo abakomeye, ngo iyo izi hamagara ngo abayahamagaye izi bakomeza. Haleluya. Amen. Twebwe abana b'abantu twotekereza ukomeye, ariko iyo tuzitekereza ukomeye izi fatu ihamagaye wose yaba akomeye cyangwa yoroshe, ariko izibasha kumukomeza akabiga igitangaza. Yahamagaye Dawidi ari umushumba imugira umwana, izina rya Data rihimbaza. Amen. Amen. Hari ahandi nasomye kuri iyo referensi nyizi cyane, haravuga ngo siku ya uheri bora nakutamani uje mbio. Siku ya uheri bora nakutamani uje mbio. Siku ya uheri bora nakutamani uje mbio. Haleluya. Amen. Nubwo dufite amajwi ameze gutyo, ariko kuriya naratangaye. Umwana ni igitangaza, ubwo usanga neza ndusha bakabaganza bizwi gutyo. Uko bamwe twarategera akamuga ngo ariko uyu gishagashaka, uko usanga neza gutya neza ndumuririmbyi bene ubuteye ubwo. Sound y'Imana sinkiyingiye namwumva hano. Uko mwe kumurumva gutya kamamanuka nkazamutse, ariko sound neza mitegerere y'Imana Sinyina kabisa. uko uzuvuga gutya babandi bakama bazamuka kwa murimba baze tene zose kamurifatikanyuka bihuza, ariko Imana ikanvuga ngo ari kuririmze tenare nziza we. Haleluya. Amen. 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 Iryo zina twari turangije kuvuga ni izina umwana.
n'umwana w'intama w'Imana. Uwo niwo twaza tuvuga. Izina rya Yesu riza rihindura ibintu bigahinduka. Izina riza rimurikira isi igahabwa umuco. Izina riza rishika mu mitima y'abatamuzi bakabasha guhinduka. Amen. Amen. Izina riza hihindura ibintu zose. Izina riza rihindura umuntu warindaya agahinduka umukristo wuzuye. Rahaba mu bisekuruza za Yesu. Rahaba avugwamo yuko Yesu akomoka mu gisekuruza cya Rahaba. Ariko niki cyabashije kumuhindura? N'imbaraga z'Imana zizazinjira mu muntu zikabasha kumuhindura. Haleluya. Amen. Imbaraga z'Imana zizazinjira mu muntu wari umurozi wabaza abantu akabasha guhinduka kiyunga n'abandi agahimbaza Imana ya Isiraheli. Haleluya. Izo mbaraga za Yesu nizo twamamaza. Uwo niwe twamamaza muri uyu mugoroba. Ni Yesu wapfuye kandi akazuka kandi akaja mu ijuru akaja kuduteguriza ibyicaro mu ijuru kandi turamutegereje. Uwo ni uwo nguwo uzoza tukaririmba tukavuga ngo esiku ya uherbora na kutamani ujambi. Iyo ngiyo niyo turindiriye kuri uwo mukiza wacu watwitangiye akatugura amaraso tukaba abana biwe binyuze mu rukundo rwa Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Yesu avuga ijambo rikomeye. Yesu abwira abigishwa biwe arababwira ngo muzahabwa imbaraga ngo Umwuka Wera nabamanukira, ngo kandi ngo muzobasha kumpamya mu Yudeya ni Samariya ngo no kugeza ku mpera y'isi. Haleluya. Amen. Ni imbaraga Umwuka Wera, ni imbaraga ziduhesha kuba abahamya bw'ubwami bw'Imana. Ni imbaraga zizazibasha kudutinyura tukayiduka abagabo. Haleluya. Amen. Umwuka Wera, Yesu abasezeranya Umwuka Wera arababwira ngo ni uzobasha kubashoboza ngo muri kino gikorwa muri bo. Kandi uwo Mwuka Wera umenye yuko ba Petero bari bamwihakanye. Ba Petero bari bamwihakanye kubera kuko batari bafite imbaraga z'Umwuka Wera. Ariko abahisezerano rikomeye yuko Umwuka Wera niwe wabasha kubageraho, niwe bazohinduka abahamya, niwe bazoba abagabo bo kubasha guhamya iby'ubwami bw'Imana. Umwuka Wera umaze kubururukira, ba Petero bazakora ibitangaza. Iyo bazabambwa bacuramye akamuvuga ngo utandukanye n'umwami wawe, kandi ni wawe wabashe guhakana yuko Kristo atari umwami wiwe, ariko kubera kuko imbaraga zamwishiyemo. Haleluya. Amen. Azabasha kubuhamya ubwami bw'Imana kubera kuko yahindutse yabaye umugabo. Muri Yohana naho havuga inkuru ya Yesu. Inkuru ya Yesu ukuntu yakoze ikiganiro n'umusamariya. Arangije gukora ikiganiro nawe, habaho amagambo umusamariya amubwira yuko hakwiriye gusengerwa ku musozi. Bari bafite ibitekerezo, bumvaga gusengera ku musozi ko ariho harimo igisubizo. Ariko Yesu amubwira ijambo rikomeye, amwereka ikibanza cyo gusengeramo, amwereka ikibanza cyo gukoreramo umurimo w'Imana. Yesu ahindura ibitekerezo byiwe. Haleluya. Amen. Aramubwira ngo hahirwa abasengera data ngo umukuri no mu mwuka, ngo bene abo ngabo ngo nibo data azashaka yuko bamusenga. Haleluya. Amen. Umwuka Wera ni kibanza tuzadukoreramo umurimo w'Imana. Abari mu mwuka w'Imana nibo bazakorera Imana, kuko ibo baba bageze mu kibanza cyabo cyo gukora umurimo w'Imana. Haleluya. Amen. Ikibanza tuzadukoreramo umurimo w'Imana nigiye turi mu mwuka w'Imana. Nigiye turi mu mwuka w'Imana. Igihe turi mu mwuka w'Imana tuzadukora umurimo w'Imana, kandi na data akabasha kutubona kubera kuko twakoreye ahakwiriye aho Imana ibasha kutubonera. Yohana yerekwa ijambo rikomera, aravuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwana, ngo n'umwuka nawe ngo baruhuke imihate yabo, ngo kandi ngo imirimo yabo ngo ibakurikire. Haleluya. Amen. Umwuka Wera ni umuhamya. Umwuka Wera ni imbaraga ziza zihamya umuntu, zikamuhamya uko ari neza.
haleluya. Amen. Umwuka wera tuzunyura ku ruhande, uzi guhamya neza ukavuga ngo uyu nguyu niwe, uyu nguyu siwe, kuko umwuka wera azi ikintu cyose kandi akikizi mu izina rya Yesu rihimbaza. Umwuka wera ni umuhamya, uzobasha guhamya abera. Iyo hagize umuntu upfa, umwuka wera uzuvuga ngo aruhuka imihate yayo kandi imirimo yiwe ngiye iramukurikiye. Umwuka wera undi yapfa akamavuga ngo oya mirimo mibi ngiye iramukurikiye, mirimo mibi iramukurikiye. Tafrodi ba njiani moja peke yake, tafrodi muzima. Umwuka uzi ibintu byose kandi ubizi mu mazina. Niyo check up y'abakristo. Umuntu iyo yagwaye bazaje gukora check up, bakareba bagasuzuma ese ni hehe urugingo rwaye, ni hehe afite intege nke, ni hehe hangiritse. Haleluya. Amen. Ariko umwuka ni check up y'abakristo. Tuzatwinjira mu mwuka gutya, ahagize intege nke umwuka uzamuvuga ngo nahangaha hafite intege nke, kubera kuko amaso y'Imana abona hose, yitegereza byose. Haleluya. Amen. Umwuka uzubona byose, umwuka ushoboye byose, n'amaboko y'abizera umwuka. Haleluya. Amen. N'imbaraga z'abizera, n'amaso y'abizera, n'ubushobozi bw'abizera. Amen. Amen. N'imbaraga z'abizera umwuka, n'amaso y'abizera. Haleluya. Amen. Nicyo gituma Imana izi byose. Umuntu yo kwigira uko yo kwigira, ariko Imana izi byose kandi Imana ishoboye byose. Haleluya. Amen. Ni hariya twasomye tuvuga ngo misiyo ya Yesu amaze kuzuka abwira abigishwa be, arababwira ngo mbatumye mu mahanga, mbatumye isi yose. Arangije mbere yaho yarabanje arababwira ngo none nazutse, ngo kandi nahawe ubutware bwose, ngo ubwo mu isi no mu ijuru. Muzi ikintu yarakoze? Yarabatinyuye kuko bari bagize intege nke. Arabatinyura ati jewe muhumure, mfite ubutware bwo mu isi yose. Isi yose ni jewe ifite. Ijuru ryabatinyije isi, ubutware bw'isi ndabufite. Haleluya. Amen. Muhumure, mugire imbaraga, muhumure yuko ndi kumwe nawe. Hasigaye mbatumye muri misiyo, mugende muri misiyo, mugende mwamamaza ubutumwa bwiza. Abazahindukira mu babatize mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka wera. Kandi aravuga ngo ndi kumwe namwe ngo none kugeza ku mpera y'isi. Yego. Niko atarakoze, niriye humure ataratanze, kandi iryo humure yatanze ni kuri wewe nanje. Uhumure, Yesu ari kumwe nawe. Amen. Kuva none ukageza ku mpera y'isi. Jambo ry'Imana rituganze. Amen. Andyohera cyane.